Y aquí voy de nuevo con un video para ustedes con mucho cariño, compartiendo mi día a día, de lo que hago, de lo que voy haciendo, lo quiero compartir contigo. Y siempre las ideas de mis videos son de aquellas cosas que me pasaron, esas historias, esas anécdotas. Y si se me había olvidado o cuál idea contarles. Y bueno, qué más que una experiencia que tuve, que fue de renunciar a un trabajo. Creo que esa experiencia fue muy bonita. A pesar de las cosas malas, siempre tienes que ver lo bonito de todo, y me enseñó a no tener esos apegos a las cosas materiales. Todo tiene que fluir solo, todo se tiene que ir encaminando poco a poco. Y bueno, tomar las decisiones no es nada fácil, es tener mucha valentía, mucho coraje para afrontarlo. Nos reunimos una serie de vecinos y vamos a hacer una fogata. Y es muy bonito porque te recuerda que siempre debes quemar todas las cosas malas. Todo lo importante es el presente, y es lo que queremos siempre cuidar, es el presente. A mí se me ha olvidado mucho. Yo soy una aprendiz en esta vida, donde me sigo equivocando. Me da mucha risa y quiero contarles que trato en lo posible de organizarme para montar un video bien explicado, que yo no me quede trabada, pero se me dificulta mucho y lo hago natural. Entonces hoy, mire, saqué la fuerza para hablarte a ti y que, como te estoy diciendo, que me acompañes en este día, en esta noche tan bonita, en este atardecer del día de hoy, donde vamos a quemar todas esas cosas. Y te doy gracias por estar allí conmigo. A todos mis conocidos les doy las gracias, porque me han apoyado muchísimo para yo poder hacer esto con tanto cariño para ti. Está oscureciendo y yo estoy preparando unas hamburguesitas para la noche de hoy. Aquí está el pan, la cebolla, las papitas, la carne y repollito, tomate. Y este es para uno de los consentidos, no se ve, la tocineta. Y bueno, aquí vamos camino a la fogata. Ya llegamos. Y bueno, vamos llegando a la fogata, aquí con la familia, en la oscuridad. Sígueme. Miren qué bonita, para hacer estos rituales y olvidar todas las cosas malas, todas las cosas, y quemar todo el camino. No, yo le invito. Y bueno, aquí estamos en la fogata, ya llegamos, y una experiencia súper bonita de borrar todas las cosas malas que hayas hecho, borrarlas. Siempre hay una segunda oportunidad, donde nos da la vida. La vida es un regalo donde tenemos que aprovechar cada instante. Sí, porque él vivió muy... Aquí estamos toda la familia. A la cuenta de 1, 2, 3 vamos a soltar todas las cosas malas, todos los malos deseos, y bueno, los buenos que ya se cumplieron también. Ajá. Ok, 1, 2, 3. Uy, No está caliente, el mío no se quemó. el mío este se fue. Mira, este no se quiere quemar, no se fue. El mío. Eso, le haré un nudito. Vamos, aquí voy. Suelto todo el pasado. Listo. Ese es el mío. Mira, este está aquí, mira. Aquí una luz para que todos salgamos en el video. No, queremos una foto, mira,